أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqala ta'ala, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa qala aidan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri au majalisul ilmi, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali pada subuh yang mulia ini, di subuh yang berkah ini, banyak-banyak kita membaca alhamdulillah. Syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kita kepada Allah Ta'ala yang mana terus-menerus kita diberikan oleh Allah nikmat, terutama nikmat iman, Islam, diberikan umur, diberikan sehat, dikuatkannya anggota badan kita, sehingga kita kawa pulang melangkahkan kaki menuju Masjid An-Nur yang kita cintai ini, guna sama-sama niat kita adalah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, yaitu adalah sembahyang lima waktu, yaitu sembahyang subuh dengan berjamaah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'in wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu lebih baik. Ada riwayat lain, afdalu, lebih afdal, lebih banyak pahalanya daripada sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Mudahan diterima oleh Allah Ta'ala barataan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita setiap pertemuan kita membaca kitab Wasiatul Mustafa Imam Ali karramallahu wajhah yang dikumpulkan oleh Sayyidi Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullahu ta'ala, yaitu kumpulan daripada nasihat-nasihat, wasiat-wasiat Rasulullah kepada menantunya, yaitu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sampai kepada wasiat nang nomor 34 pulang, qala ya Aliyu, tasaddaq ala mautaka, fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan. Hujan. Mudahan sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, hajat dikabulkan Allah, selamat dunia, selamat akhirat. Nya bila hujan turun, awal turun itu aja sunat berdoa, dan itu mustajab doanya. Ya Ali, tasaddaq ala mautaka, fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim, fayafrahuna biha ashadda ma kanu yafrahuna fid dunya, wa yaqulun, Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannati kama basyarana biha. Hei Ali, jar Nabi, tasaddaq ala mautak. Hendaklah engkau bersedekah ala mautaka, atas orang-orang nang mati di antara kamu. Nah, ini. Hendaklah ikam, wahai Ali, basadakah kepada urang nang mati di antara kamu. Masya Allah, mudahan turun rahmat Allah Ta'ala nih lah subuh nih. Fa innallaha ta'ala, karena Allah Ta'ala, ujar Nabi nih, sungguh mawakilakan, wakkala mawakilakan, malaikatan, malaikat. Allah sungguh mawakilakan malaikat-malaikat, yahmiluna, yang membawa mereka itu, sadaqatil ahya'i ilaihim, yang membawa sadakah-sadakah urang nang hidup, ilaihim, kepada urang nang mati-mati. Nah, ini dalil kita ahli sunnah wal jamaah nih lah. Sampai haja kaytu aja sudah, bahkan ijma ulama, ulama nang ampat nih, mazhab ampat nih lah, sepakat haja barataan bahwa hadiah urang hidup sampai kepada orang mati. Hah? Dalilnya ya di antaranya ini. Kemudian nang sahih, nang sahih bujur-bujur ya tadi, iza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min salasatin, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u au waladin sholihin yad'u lahu. Nah, sadakah jariah, ilmu nang bermanfaat, atau anak nang saleh nang mandoakan, doanya nih. Ujar Habib Mustafa, munnya kada sampai, ya kah, doa sadakah orang hidup dan orang mati nih, bubuhannya nang madahkan kada sampai itu jadi kada usah disambayangi. Kenapa ya? Karena orang sambayang kifayah itu kan doa, ya kalo. Doa nih, Allahu Akbar. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ya Allah, ampuni dosanya. Munnya kada sampai, jar sidin, ganti doanya, ya Allah, mudahan si mayit masuk neraka, mudahan disiksa kubur. Kira-kira sarik kada keluarganya, ya? Kita doakan mayit ini nah, mudahan masuk neraka aja, mudahannya diazab dalam kubur. Insya Allah tempiling urang nang mendoakan kaya itu tuh. Napa ikam mendoakan kaya itu? Ya, kan kada sampai jua. Kada apa-apa, mun kada sampai, doakan kada sampai jua tuh. Nan sarik haja inya tuh, ya, insya Allah tuh lah, mun urang tuh didoakan kada baik tuh, sarik, berarti sampai haja jua, ngaran kada hakun didoakan, takutan jua didoakan nih. Baiklah, kita doakan, mudah-mudahan sidin jadi ahli neraka haja sudah. Nah, jadi nang di keluarga, kenapa ikam mendoakan abahku masuk neraka? Jadi kan di situ kada sampai jua. Jadi aku ni badoa sia-sia ya. Nah, insya Allah tuh kada mungkin yang anu, ya kah? Kenapa ya? Sudah ijma ulama barataan bahwasanya napa haja nang dikirimi orang hidup, maupun itu doa kah, sedekah, napanya kah, diniatakannya gasan orang mati, ila ruhi wa ila arwahi wa khususan ila ruhi si anu bin si anu, si anu, sampai haja. Dan itu dibuktikan ada riwayat daripada Al-Imam Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Syekh Izzuddin bin Abdissalam ini, jar Imam Qurtubi, waktu hidup bawasiat, anu, bapatwa. Ujar sidin, bi annahu la yasilu ilal maiti sawabun ma yaqra'u lahu. Sidin waktu hidup bapatwa, bapatwa nih bahwa kada sampai, jar sidin, kepada orang mati pahala napa nang dibacaakannya. Falamma tuwuffiya, manakala sidin meninggal dunia, sebahagian kawan-kawan sidin malihat di dalam kubur. Lalu sidin ni basuara lawan nang bamimpi nih. Nah, ujar nang bamimpi nih, innaka kunta taqulu innahu la yasilu ilal maiti sawabun ma yaqra'u wa yuhda ilaihi, fakaifal amru. Nah, jadi jar sidin, ujar nang urang nang hidup nih, waktu bamimpi lawan Syekh Izzuddin bin Abdissalam, ini urang nang bapatwa bahwa kada sampai pahala orang hidup lawan orang mati. Dahulu pian manyambat, ujar pian kada sampai napa nang dihadiahakan, napa nang dibaca tuh. Nah, jadi jar si nang Syekh Izzuddin bin Abdissalam, kuntu aqulu dzalika fid dunya. Aku manyambat ngintu di dunia haja. Wal an, sekarang, qad raja'tu anhu, sekarang aku rujuk, kada jadi, jar sidin, sampai ai. Sampai ai sudah ha. Kanapa? Lima ra'aitu min karamillahi fi dzalika. Karena aku malihat kamurahan Allah Ta'ala lawan aku jin sampai sakalinya bacaan muridku. Nah, ada riwayat lain, padahilah jar sidin. Ada riwayat lain sidin ini tapaluh di kubur nah. Napa habar jar urang pian di kubur? Alhamdulillah, jar, aku diampuni Allah. Cuma padahi lawan anak muridku, bacaakan aku napa kah? Ini aku kapanasan nah. Nah, lalu ya tadi bawasiat waktu mati. Untung kawa bapasan ya lah. Jakanya kawa urang mati tu lah basuara urang hidup, kaitu jua pasanannya, bacaakan aku Yasin, bahadiah gasan aku dihauli, aku diarwahi, aku lah. Hah? Tapi kada kawa basuara lagi sudah. Nah, bahkan ulama-ulama bahari itu nang kaya Guru Bangil, guru-guru nang alim-alim bahari itulah, itu basiap-siap. Nih amplop-amplop nih ada basiap-siap sudah tabungan gasan mati. Nang ini gasan aku, nang mamandi aku si ini isinya kina. Ni amplop mamandii, ni amplop, ni nang ini gasan kina hari pertama, ni amplop nang ini gasan hari kedua, ni hari ketiga, ni kina gasan manujuh hari, ni gasan manyaratus, gasan mahaul. Tu ada tanah di mana, di Gambut tu nah. Jual ha ngintu kina, tu tanahku tu, bilanya nantu gasan kaparluan aku mahaul. Nah, itu ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, karena mereka meyakini, mereka meyakini bahwasanya manfaat bacaan-bacaan orang hidup ini sampai kepada orang nang mati. Ujar Nabi kita, "Innal maita yu'azzabu bi bukai ahlihi." Innal maita, sesungguhnya mayit, yu'azzabu, diazab, yu'azzabu fi qabrihi bi bukai ahli. Innal maita yu'azzabu bi bukai ahli. Sesungguhnya orang mati itu jadi diazab dengan sebab tangisan keluarganya. Jadi ujar Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, bila keluarganya nih niyahah, niyah aja kita manggarahung, menangis, nah, kada tarima. Aduh, napa maka mati pian, siapa maungkusi aku, aduh abahnya, aku ni bagawi, kaya apa pian mati badahulu, nah, mangguyang-guyang lawan mayit nih. Modelnya tuh menangis, jurang kami handak mamandi, jangan dimandii, kaina dulu, kaina dulu, jangan, uma ai. Nah, nang kaya itu tuh, sampai nang menangis, sampai kada mambari, sampai kada tarima, sampai manyambat-nyambat macam-macam kebaikan. Ini abahnya maungkusi aku, ini abahnya ini, munnya mati kaya apa, aku hidup kaya apa, nang kaya ini. Itu disariki Tuhan itu tuh. Nah, itu nang kada boleh sampai tetangis-tangis. Tangisannya tadi itu, ya kah, nang manggarung, nang kada menerima tadi itu, itu menyebabkan si mayit ini disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar ulama kita menyebutakan, tangisan orang hidup maulah orang disiksa. Berarti sampai dosanya nih. Dosanya nang hidup nih kan menangis nih. Nah, itu sakalinya maulah orang disiksa. Berarti dosanya sampai. Masa bacaan kita, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, kada sampai. Nang kada baik sampai. Masa nang baik kada sampai? Nah, itu jar ulama kita kada logis kaya itu nah. Bila inya sampai nang kada baik, berarti nang baik sampai jua. Bahkan Nabi kita lewat di pakuburan lawan Sayyidina Jabir dan beberapa sahabat, stop dulu jar Nabi kita. Tatamu dua kuburan. Ada rancak kalau di sana hadisnya tuh. Nah, tuh tutuh pang jar Nabi kita. Tutuh tahu lah pian tutuh lah. Nah, pagat. Napa? Potong. Tuh nah, dahan kurma ambil balah dua, kemudian andak di sebelah sini, andak di sebelah sini jar Nabi. Jadi Sayyidina Jabir, "Maza fa'alta ya Rasul? Apa nang pian parbuat nih, kenapa digapai nih?" Jadi jar Nabi kita, mudah-mudahan ai. Selama ini daun kurma kada karing, mudah-mudahan si mayit ni kada disiksa lagi sudah. Nih, ini gara-gara bakamih kada tiis, ngini gara-gara bajalan-jalan maadu domba urang. Mudah-mudahan aja Nabi dengan berkat daun kurma nih, dahan kurma di sini nih, maka Allah Ta'ala angkat siksa kuburnya. Lalu jar ulama kita, Nabi berharap dengan dahan kurma nang masih sigar. Itu kada kadangaran, kalau ai dahan kurma tu misalnya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, deda. Suah lah pian mandangar dahan kurma batasbih lah? Kada suah mandangar, tapi ujar ulama kita, semua benda-benda di dunia ada bacaannya. Selama itu masih hidup, selama itu masih sigar, inya ada tasbihnya. Jadi Nabi berharap dengan berkat tasbihnya dahan kurma, Mudah-mudahan nang di dalam kubur ni kada lagi disiksa. Itu nang kadada kadangaran bacaannya tuh, Nabi berharap dengan itu. Apalagi nang jelas misalnya, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin, turja'un." Pokoknya sampai habis lah baca, mun kita baca Yasin sampai habis, Yasinan ngarannya kita. Nang jelas-jelas jar ulama kita bacaannya nih, masa kada ditarima Tuhan? Kada mungkin ya kalo, secara tuh akal kita nih. Nang kada kadangaran haja jar Nabi, mudahan ai jangan disiksa lagi. La'allahu, barangkali, mudah-mudahan Allah angkat siksa kuburnya, Allah ringankan siksa kubur ini nih. Ini lagi hidup nih jar Nabi nih. Amih nah, bilang nang di higa motor saurang. Ya Allah, 5 hari tulak ke Tanjung, salawar kada beganti, kuning salawar, kada behira kada pang, cuma kantut banyak banar sudah. Cium ja salawar tuh, nah di situ bakamih, situ bahira kada beganti, pian ada aja bau hancingnya tuh. Jadi Bu ai, bila laki tuh tulak begawi, sangui tapih dua lambar di dalam jok kendaraan tuh, nah mun handak tulak nang sampai 3-4 hari tuh abahnya tapih ada situ, mun handak sambahyang ganti tapih salawar tuh. Nah, ada pang di masigit tapih ada bungkahnya, cuma 5 bulan kada betapas. Ada kok tapih gratis, anu, tapih nang di masigit nih. Itu tuh panitia ai mun ada itu ditapasi sabulan sakalinya. Yang ngaran orang mamakai ini macam-macam ai. Cium ja, bilang nang bau durian buruk ada jua. Bungkana-bungkana nah, bau masam sudah. Ini bulan, parak bulan puasa sudah. Tapas ja, timbulan iwak pupuyu tuh. Bangai iwak. Bebau macam-macam. Nah, bawa saurang haja. Nah, nyaman kita. Bah wudu, ganti salawar. Allahu Akbar. Nah, nyata tuh barasih sudah. Nyata sudah. Karena bahaya. Nih, barasih ya, bakamih nih sudah. Cuma kalau-kalau ada ai nang mencuratnya kah. Nah, habis am sayangnya sembahyang kita, ya kah. Tuh jar Nabi ini diazab Tuhan nih orang nih. Kadanya kada panyambahyang, sembahyang cuma banajis awaknya masih. Ayo ambil pohon dahan kurma andak di sini. Mudahan aja kada lagi disiksa. Nabi berharap dengan tasbihnya dahan kurma itu mudahan kada disiksa. Ini jar Imam Nawawi, apalagi nang jelas Quran. Nang jelas ila ruhi si pulan bin pulan, ila ruhi si anu, itu nyata sudah sampai sudah. Kada percaya mati ha badahulu kena batahlil kita. Kena bangun baasa sampai ente. Munnya kada sampai kada ampihan kita membaca sudah. Nah, itu lah kita percaya haja ulama-ulama bahari aja sudah. Ya, walaupun tasarah urang amun kada sampai, ada ulun dulu tuh lah anu, ya urnya ya tadi sarwani basaruan. Assalamualaikum, salam. Saruan malam ini maniga hari di wadah si haji si anu. Jar sidin padahi tuan rumah, dusa lagi baacaraan, buang duit jar. Nah, jako jangan lagi disaruani ngintu tuh, malaran sapiring. Dusanya kada percaya, padahi tuan rumah buang duit jar sidin. Kada sampai jua aja. Nah, udah, jangan lagi ya saruani sudah, malaran ai sapiring kada gasan sidin han. Kada apa, kada apa ai. Kada sampai ya kada usah macam-macam ya kah. Kada usah diapai-apai. Cuma ya tadi dalil kita ada haja jua. Dalil kita ada haja jua nang kaya itu tuh ya kah. Kan, menangis haja dosanya sampai, masa sembahyang kada sampai gitu. Hei Ali, jar Nabi, kalau di sini, wahai Ali, basadakahlah olehmu, Nabi manyuruh, maanjurakan. Hei Ali, kan basadakah orang nang mati-mati. Karena jar Nabi kita, Allah Ta'ala ada beisi pasukan khusus malaikat nang tukang antar, nang tukang bawa sadakah-sadakah orang hidup lawan orang mati. Fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya. Maka ketika sampai manarima si nang mati ni akan sadakah orang hidup nih, fayafrahun, maka mereka gembira, bahagia, senang, biha, dengan itu sadakah tadi, asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya, lebih bersangatan, lebih gembira alahan pada gembiranya mereka di dunia. Jaka di dunia nih lah, ujar nang laki mani nang bini, pian yang hari ini hari Ahad handak ka mana? Ulun cair pang nah, ada pang nah, gajihan sudah nih. Nah, jar kita nukar amas aja. Oh, iya kah? Bah, nukar amas 3 gram, ya Allah, malamnya kada basalawaran lagi, guring sudah. Sanang banar nang bini nang ini bilang batawar, acap ai dah, makasih banar ya uma, makan napa handak, napa handak. Babalikannya nih, gembira banar, bahagia banar, alahan pada barang dunia. Kita dibari urang nah di dunia nih, nah pian handak napa? Nang paling nyaman apa? Masya Allah, makasih ji, makasih guru, masya Allah, makasih ulama, sanangnya ulun. Sanangnya kita di dunia nih lah, lawan ketika dapat Bismillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nih, jar malaikat nih kiriman, masya Allah, alhamdulillah. Nih, sanang banar dapat la ilaha illallah sabiji tu. La ilaha illallah tu jar Nabi kita, lau wuzinat, seandainya ditimbang dengan dunia serta isinya, niscaya barat la ilaha illallah. Sakali itu la ilaha illallah tu ditimbang lawan dunia serta isinya nih, barat la ilaha illallah. Sakalinya bab tahlil dasar sabiji wara. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Amin, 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 amin. Bismillah. Umai jar tuan rumah, aku maulah sop tahu lah, mulai pagi tadi maharu. Sakalinya zikirnya sakali haja. Sakali gin harat tahu lah haja. Wah, ya kan? Apalagi jar ulama dalam kitab Usfuriyah tu, panjangi lanya tu makinnya. 4000 macam dosa diampuni Allah. La ilaha illallah. La, nah, lanya tu dipanjang. Itu jar sabuting la ilaha illallah. Bila dipanjangi lamnya itu, itu maampuni 4000 macam dosa. Nah, tabanyak tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu alahan tadi dunia sarta. Ya, mun wahini kada baharga pang lagi, ya kalo. Kada baharga lagi la ilaha illallah tu. Makanya banyak orang batahlilan badiaman. Nang mingkuti mik haja nang nyaring, nang lainnya ti nah. Nah, itu ja wara. Apalagi nang zikir nang tujuh laksa jar urang. Ya, laksanya gancang ai makan. Zikir la ilaha illallah, wah, inya ya tadi ja lah rancak kita sampaiakannya kita ni dusa tu pang. Ujar Imam Hasan Basri, kadada nang lain nang maulah kita kada kawa bazikir, kada kawa batasbih, kada kawa mambaca Quran, itu lain, kalau kadada tu lain dusa di muntung tu ja sudah. Nah, bila kita kada banyak dosa, mesti nyaman babacaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Mun 100, loh, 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 ya. Wah, loh, lagi sudah. Nah, tapi mun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ujar ulama dihukum muntung ni nah, banyak dosa ni dihukum banyaki zikir, banyaki salawat. Biar haja taliur-liur, tarusakan, tiwas muntung ai ikam badusa tarus. Yang berarti urang muntung, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nih, tiwas ikam, ikam yang berarti urang tarus, ikam maulah urang tarus. Maju muntung jera aku ini nih. Nah, itu jar ulama tabusi dosa kita di muntung tu dengan zikir. Maka kaina muntung kita ini tahapus dosanya, akhirnya nyaman babacaan. Amun kita nang kada ditabusi, ya tadi. Napa caranya yasinan? Ya mingkuti yasin wara tu. Tabalik ha pulang mingkutin aja. Auzubillahi, ya. Balik, balik. Turjaun. Umpat jua turjaunnya. Kenapa pian kada baca tu? Ya tadi muntung barat. Ya Allah, alhamdulillah itulah ini luar biasa nih. Jadi ada artinya gawian kita urang nang mahaul, udah gawi haja, hati-hati. Amun bubuhan nang bubuhan waunya kada gawi itu pang sudah. Dalilnya kadada aja, Nabi kada gawi. Nu pang dah. Bila Nabi kada menggawi, sahabat kada menggawi, jangan digawi inya, itu pang dah. Banyak banar gawian kita nih lah nang kada digawi Nabi itu. Banyak banar, rumah kita aja kada kaya rumah Nabi. Masigit Madinah kada kaya ini jua. Banyak kaya Sayyidina Bilal tuh, ya kalo, ujar Nabi, "Bilal, sini dulu." Kan apa amalan jar Nabi kita? Ada amalan khusus kah? Jadi jar Bilal apanya? Aku mandangar batismu bajalan dalam surga sudah, tipak, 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 tipak. Ada amalan khusus kah ikam? Jadi jar Bilal, ada kaya biasa haja pang. Ah, mesti ada nih jar Nabi. Nah, ikam menggawi nih. Artinya Nabi, ujar sebagian menyebutakan, Nabi kada tahu jua napa gawian khususnya tadi itu. Sakalinya jar Bilal, aku setiap bawudu sembahyang. Iya tuh jar Nabi ngintu tuh. Itu tuh nang maulah ikam balum mati urangnya sudah dalam surga sudah. Bila imbah tuntung bawudu sembahyang, sunat wudu sembahyang. Nah, jadi itulah jar Nabi ikam mendapatkan derajat seperti itu. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Urang Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allah. Sakalinya sahabat ada. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu hamdan thayyiban mubarakan, panjang doanya. Imbah tuntung sembahyang. Siapa yu jar Nabi nang manambah tadi itu? Kudangar ada Rabbana anu hamdan tayyiban apa-apa panjang doanya nih. Takutan sahabat mangaku. Ada ku jar Nabi mandangar tadi itu. Ulun ya Rasulullah. Nah, jar Nabi, tadi 70 malaikat mambawaakan bacaan ikam tadi ke hadapan Allah Ta'ala. Nah, mereka berebut mambawaakan, 70 malaikat mambawaakan pahala ikam tadi. Oh, dikira dimamai Nabi, dikira membaca balain doa nang ini kalau disarikan, kada sakalinya. Boleh hai kita maulah gawian asal gawian itu bermanfaat. Kada marugiakan urang jua tuh. Ya kah? Nah, jadi doa misalnya napa nang membaca wirid, membaca ratib, membaca wiridul latif, hizib nasar, hizib itu ja lain bacaan Nabi itu, itu bacaan Syekh anu. Iya, sudah bagus haja jua itu tuh. Nah, kenapa ya? Amun kita bacaan-bacaan nang jar Nabi itu ya tadi kita lalu napa ngarannya nih? Kada kawa banyak kita. Sedangkan Nabi umur 63 haja. Banyak lagi nang diselesaiakan tuh. Lalu ulama-ulama kita berpendapat bahwa asal itu baik haja, kada ada kamungkarannya, gawi ha. Nah, ada urang sebagian, mun Nabi kada gawi, kada. Jadi imbah kematian ditalakin kah? Nabi kada batalakin. Malam ini napa acara nih? Kadada ai, guringan ja lagi. Makasiannya si mayit nih ya kalo, mahir tarang, mahir di masigit. Kita kada usah gin kita lah, mun lampu mati di rumah tuh bukahan. Jam imbah isya mati lampu. Tet, ayo cepat nih, napa lampu mati nih? Dalam WC takurung seikung. Bulikakan kulimeter ja. Besuara pada makruh tuh. Jadi ja nang di luar kada kawa dibulikakan kulimeter, mati salajur. Ini mati anunya. Uma ai, asalnya handak bahira handak satangah jam kada jadi. Mbah mahajan sakali babasuh lagi takutan. Kada wani di WC di rumah kita tuh. Han, jangan jauh-jauh, abang, jangan lawas-lawas acara apa namanya nih, malam ini mau takutan ja. Itu di rumah saurang, lampu ada, TV ada, napa ada, langkap, ya takutan. Bagaimana ketika kita dikuburakan urang, rumahnya halus, kada suah ka situ, nah, andaki urang samin, andaki urang batu macam-macam, dijajak, prak, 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 prak. Ayo, badiam lagi situ sudah. Pasti kita tuh apa takutan, kadada nang kada takutan dalam kubur tuh. Nah, lalu nang mangirimi nah ini kadada pulang harapan ya kalo. Sakalinya urang guringan sarumahan. Napa anu nak malam ini ja guru ba apa nih? Kada guru, aduh, kada sampai jua ja. Nah, imbah mangaji di Banjar di masigit napa ngarannya di situ tuh, haram kada sampai ja. Ampihan am sudah. Maka abah saurang bahari bilang nang tukang pimpin tahlil, imbah anaknya mangaji lawan buhan Wahabi tadi itu, ampihan kada ditahlilakannya lagi sudah. Nah, itu jangan, kita kada usah umpat ngitu. Kita badalil ulama-ulama kita nang bakaramat nang kaya itu jua, bahkan bawasiat mereka nih, wasiat Sayyidina Ali, ya Ali, handaklah ikam basadakah. Karena jar Tuhan, Allah Ta'ala mangirim malaikat-malaikat nang mambawakan sadakah urang hidup kepada urang mati. Bilanya dapat sadakah tadi, ulah alahan pada Alphard sabuah dibari. Ma senangnya hati ai. Bahkan bukti mereka sanang, wa yaqulun, mereka berdoa, Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannati kama basyarana biha. Ini tanda terima kasihnya urang nang mati nih imbah dapat nur, bercahaya kubur. Inya jar ulama macam-macam bentuknya. Kada inya nang qul huwallah nih, qul huwallah nah, kada kaitu pang. Nih la ilaha illallah nah kada, tapi digantiakan Tuhan lawan nikmat-nikmat kubur. Napa nang kita sambat nikmat kubur ya, handak kubur handak bacahaya, bacahaya, handak baasi, baasi, handak tarang, tarang, bahkan disebutakan segala nang bacaan-bacaan kita itu jadi kawan kita nang menyenangkan kita sampai hari kiamat. Tenang aja ja, ulun ada aja di suruh dikirimi nih makanan anu nih, martabak nih, su buntut nih, wong Solo, surga kah sudah ja. Lain nih, anunya aja, sponsornya aja, surganya kena. Ini napa nih? Ini anak ikam tuh nah baca Yasin tuh, kakawanan ikam Al-Fatihah ja, telah meninggal dunia si anu bin si anu, mari kita kirimi Al-Fatihah. Sekalinya stikernya aja Fatihah ja. Urang bila dapat nang WA-WA urang kematian tuh bacaakan Al-Fatihah. Kada usah ditulis-tulis gan Al-Fatihah itu. Ya bacakan apakah? Qul huwallah kah tiga kali. Bah, jelas. Ini stikernya bahambur, innalillah, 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 inna, uma ai. Panjang banar. Nah, Dibacaakan. Nah, itu berkat bakawan tuh manfaat jua tuh ya. Badoa tanda tarima kasihnya nang si arwah nih dikirimi nih. Allahummaghfir, ya Allah ampuni, liman, bagi orang yang manarangi kubur kami. Nah, berarti di antara kiriman-kiriman orang nang hidup tadi, orang mati, diulah Tuhan pahalanya itu menjadi nur di dalam kuburnya sehingga tarang. Ya jar ulun tadi, kita di rumah kita nih kakadapan, uma ai. Kada, kenapa maka di luar rumah bediaman, kada di dalam rumah? Mati lampu ya, bediaman di mana, di pelataran dudukan, membawa lilin seikong. Hah, rumah nang ganal kakadapan, apalagi di kubur. Perlu kita nur, perlu cahaya. Kayapa cahaya supaya bercahaya kubur nih? Nah, kalau dari kita ya kita wayah ini. Ya kita sembahyang berjamaah. Kan, kemudian pulang nih, ada jar Sayyidina Umar jua, napa ngarannya, bila kita manarangi masigit, Allah akan tarangi kuburnya jua. Nah, mah nukar apa ngarannya, membayari PLN, nukarakan bola lampu, nah tukang katikakan lampu misalnya gasan orang sembahyang nih, insya Allah kena sampai ke kubur tarang aja kuburnya tuh. Itu kena jadi nur dalam kuburnya. Nah, ampuni dosa orang nang manarangi kubur kami nih ya Allah. Kenapa ya? Karena mereka sudah dapat pahalanya sudah. Wa basyirhu bil jannah, habarakan kabar gembira dengan mereka dengan surga, ujarnya. Kama basyarana biha, sebagaimana buhannya menyampaikan kabar gembira dengan kami dengan surga jua. Maksudnya tuh apa ya? Belum lagi mau surga, sudah merasa surga sudah. Nah, kiriman-kiriman nih parlu nang kaya itu tuh. Jadi banyaki bakawan kita, bahkan orang baik nih lah, mun bakawan lawan jablay kada usah dikawani. Doakan aku lah kena lah. Jadi mun kita bakawan tuh pian, manfaatnya ya nang si anu meninggal aja. Ayo kita batahlilan, ayo kita anu, ayo kita anu, sembahyang gaib, ayo ini ini. Nah, dapat itu tuh. Nah, cuma ya jingin hati-hati ja ulun takaji nang bubuhan urang-urang sabalah tuh han. Nya macam-macam ai nya, kada sampai itu pang dalilnya sudah. Nabi kada gawinya sudah am lagi sudah. Nah, kita kada. Banyak haja dalil-dalil nang mambuktiakan walaupun Nabi kada menggawi, tapi Nabi menyuruh haja. Banyak haja tuh nang kaya ini, contohnya ini nih. Hai Ali, siapa nang menulis ini? Ini Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ulama nang bakaramat, ulama nang bahasa kitanya nang sudah masyhur. Dan sidin bukan ulama, wali kutub, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini. Nah, sidin masa berdusta lawan kita? Ya kah? Dan dibuktiakan oleh guru-guru kita barataan pulang kaya itu tuh gawian tuh, iyalah. Nah, jadi ini di antara dalilnya itulah. Kemudian ada dahulu hikayatnya di dalam ada kisah. Kisah Sayyiduna Abi Kilabah. Marwiya annahu ra'a fil manami ka'annal qubura qad insyaqqat wa amwatuha qad kharaju anha wa qa'adu ala safil qubur. Jadi Al-Imam Abi Kilabah nang ini salah seorang tabi'in kah tabi'i tabi'in tu lah, ulun kada ingat tu lah sidin nih. Sidin melihat dalam mimpi bahwa kubur-kubur balah tabuka, wa amwatuha qad kharaju, nang mati-mati kaluaran barataan, wa qa'adu ala safil qubur, dudukan di higa-higa kubur. Jadi mbah kuburnya tabuka, dudukan. Hah? Wa kana baina yaday kulli wahidin minhum tabaqun min nur, dan di hadapan mereka masing-masing ada satu talam daripada nur, masing-masing ada talam nah, bercahaya talamnya nih ini. Wa ra'a fi ma bainahum rajulan min jiranihim. Aku melihat jar sidin ada di antara mereka seikung laki-laki, di antara mereka itu nang lam yura baina yaday syai'an min nurin. Seikung kada ada beisi nur. Nang lain nah, kiriman, makasih nak lah, makasih lah kawan lah, seikung ada kada dapat apa-apa. Ayo kaya apa pian? Urang dapat sembako sakampungan, seorang kada dapat. Datang wan RT tuh, "Bang Pak RT, aku di Liung aja." Nah, bayangkan mun kita mati kada ada nang mangirimi, ya Pak. Fasa'alahu faqultu ma li la ara baina yadaika nurun. Kenapa ikam kada kulihat di hadapan ikam tu nur? Urang lain dapat, kenapa ikam kada dapat cahaya? Jadi faqalal maitu, ujar si mayit nih, inna haula'i auladun au asdiqaun yahduna ilaihim khairan wa yatasaddaquna li ajlihim wa hadzan nur mimma yahdunahu ilaihim. Bubuhannya ngintu ada baisi anak, ada baisi kawan yang mereka bahadiah kebaikan-kebaikan. Wakafnya cil, timbai duitnya, timbai duitnya, 2000 kah 5000 kami ambil, kalau urangnya timbai, mun kada handak sadakah. Nah, timbai ai, ini pahalanya gasan arwah kai, ini arwah datu, uma si datu tadi gembiranya. Ya kah? Balum lagi dipakai urang dapat sudah. Balum lagi, apalagi digunakan urang makinnya ai lagi. Ya kah? Mun diulah urang masigit, nah samin nah 10 sak nah, uma 100 tahun masigit. Ya kah, disambahyangi urang. Mana guru afdalnya jar basadakah di masigit nang kada baurang lawan nang baurang. Jelas ai nang lawan baurang sudah. Makin banyak nang manyambahyangi, makin banyak kita dapat pahala. Ada pang langgar, ya kah? Nah, di situ kucing bahira, tikus bakakapungan. Urang azan kadada, ada ai azan. Mbah itu bulik nang azan tadi, kadada imamnya. Nah, itu kita kada afdal di situ tuh. Nang afdal tuh nah digunakan urang. Kenapa ya? Semakin banyak nang beribadah situ, mengalir pahalanya. Nah, kita, makanya urang bahari itulah banyak menanam pohon-pohonan, bakabun, menanam, wadah kami itu ada pohon kasturi. Kasturi itu pian nang mananam kada marasai, mati urangnya sudah. Buahnya babuah tarus, ganal nang kaya drum ganalnya, ganal lagi. Oh, itu bilanya hari malam angin ribut, itu rami jajatuan asam. Nah, bilang sagayung saurang tu pang sudah. Ya kah? Nah, itu warik kah, burung kah, jar Nabi, siapa kah nang maambil buah-buahan tadi itu, semuanya jadi sadakah. Kada mesti manusia nang mamakan. Nah, uma ai, berapa puluh tahun dapat amal jariah gara-gara batanam pohon tadi itu. Sakalinya cucunya disinsu. Si cucu manyinsu. Napang jar cucu, nang ini ja asam, nang ini ja urang ai dapatnya, ja saurang anu ja. Ya, tu gasan pahala arwah nini. Tu arwah kai mananam ngintu tu, jangan ditabang-tabang. Hah, jar anu aja, jar anu apa ngarannya, bebuahnya tapi ada lagi jua. Nah, pagat. Bungul ja nini nang mati. Bepala cucuku nih. Jauh mahadiah aku. Nah, jadi ada urang sebahagian lah baisi pohon nang apa ngarannya, langsat, baisi pohon nang macam-macam tu lah, mun handak bajual tu dua pohon aja, dua pohonnya tu jangan dijual. Dua pohon ni babagi, dua pohon ni handak bajual marah. Nah, ada pun dua pohonnya bisi ampat pohon langsat nih misalnya. Nah, pohon nang dua nang ini gasan dibagi-bagi sakampungan. Siapa handak ambil aja. Hah? Nang dua nih aja di muda, jangan dijual barataan, hadiahakan sebagian. Pak Ji, minta langsat lah, ambil ja, jangan sakarung maambil ya, sadidikit haja tu gasan nang lain pulang. Nah, ini dibarii asli bejualan. Om barii itu sadikit haja maambil, mayu-mayu saurang aja. Nah, imbah itu napa? Lalu aku takuni, tuh bubuhannya tuh ada baisi anak, banyak baisi kawan, yang mana bubuhannya tuh mahadiahi kebaikan lawan bubuhan, jadi dapat baisi anak. Nah, cuma ya tadi anak kita nih pulang wahini lo berat ujiannya jadi anak nang saleh tuh, nang yad'u lahu tuh ngalih. Munnya kada disakulahakan, wahini haja inya bagitar sudah. Wahini haja inya, "Ma, duit!" Lah kan bari duit, kubakar rumah aja. Bah. Hah, handak jadi anak saleh ni ngalih. Jadi jar ulama di antaranya, ya kita pang mandoakan. Doakan tiap malam ni, kada usah doa nang lain. Doa gasan anak aja gin, Allahumma ja'alna wa auladana wa zurriyatina min ibadikas salihin. Ya Allah, mudahan anak ulun jadi anak yang saleh salehah. Kadang-kadang kita kada manamui waktu hidup. Waktu hidup ni, masya Allah, duit mahabisakan wara. Tajual rumah, tajual kabun, macam-macam. Nah, tapi doa kita selalu anak yang jangan, mudahan ikam nang kaya masuk neraka nang kaya ini, jangan. Doakan aja nang baik. Inya kadang-kadang ya ulama, kita kada marasa efek sampingnya waktu hidup. Amun ada, Ma, pian kada usah begawi lagi, Ma ai. Anu ulun ja begawi, Ma ai, sudah. Pokoknya pian duit ada haja ini, ini. Nah, itu kita menamui keberkahannya langsung. Tapi ada sebagian setelah mati, imbah kuitan innalillahi wa inna ilaihi raji'un, anak dalam penjara. Pak, Ding, dangar habar lah, ni nah, paman ikam handak bapandir dalam penjara. Napa munang maambil kandaraan urang jadi maling macam-macam. Kuitan ni bilang bakurus gara-gara mangganti ampun urang aja. "Assalamualaikum, Pak. Nih, kandaraan ulun hilang. Gantii." Paksa abahnya manggantii. Asanya lamak wahini uma ai nah, bilang kaya nang tiang listrik wara awak lagi sudah. Kada lawas pengumuman urang, "Innalillahi wa inna ilaihi." Cuma abahnya nih, "Ya Allah, mudahan jadi anak yang saleh. Mudahan anak jadi." Nah, imbah nih tarima teh. "Ada apa, Paman?" "Abah ikam meninggal." "Meninggal?" Ya, menangis. Sekalinya ada tuan guru bebacaan di penjara, lalu curhatnya, "Anu guru, ulun ni banyak dosa, ulun gara-gara ulun abah meninggal, ulun macam-macam. Kaya apa guru caranya supaya ulun ni, apa ya, abah nyaman di kubur?" Jadi jar sidin, "Ampih ai ikam sudah, batubat bujur-bujur. Ikam baca tu di penjara kadada gawian, barangan unjuki tasbih, nah tukarakan tasbih, bacaakan apakah, kirimakan nah bacaan ikam, ikam bujur-bujur sembahyang, ikam bujur-bujur rajin-rajin, mama imbah penjara kena bujur-bujur ikam datangi abah minta maaf di situ." Sakalinya di tasbih, di penjara ni inya baca zikir, baca tasbih, macam-macam lain, tasbih, tasbih, tasbih. Zikir, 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 maksudnya. Nah, subhanallah, subhanallah. Mudahan gasan abah jar. Nah, jar abahnya, alhamdulillah. Han, kada sia-sia aku mandoakan anakku. Itu memang kaya itu. Ujar Tuhan, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah olehmu, pasti kukabulakan. Itu kada inya nang, ya tadi kadang-kadang kita sama kita berdoa nih macam-macam, ya kalo imbah sudah kawin hanyar tarasai doa tadi itu. Imbah sudah kita napa tuha hanyar tarasai berkat doa tadi itu. Kadanya langsung pang. Mun wahini jar Tuhan kusugihakan ikam, jangankan beisi mobil, beisi kandaraan haja kada kawa ka masigit lagi sudah. Biar ham sudah seadanya haja. Kaina bila ikam sudah tuha, hanyar ikam nyaman. Ada nang kaya itu. Sama anak kita nang kaya itu jua. Nah, itu jua anak kita tadi itu. Kadang-kadang kada manamui waktu kita hidup, tapi imbah sudah meninggal dunia, banyak nang berubah tuh. Nah, itu. Ya kah? Sehingga, noh, banyak nang gasan abah nih, kadang-kadang pian lah ada nang bakisah tuh. Justru guru haja anak nang nakal sakalinya nang mahauli ulun. Belum mati lagi leh. Nang anu nih, nang mangganang lawan kuitan nih. Adapun nang diungkusi, nang disayangi, nang dimanja, uma kada mananahu. Sakalinya anak nang pina nakal, nang macam-macam, sakalinya anu nah, ka masigit nyumbang, gasan siapa? Arwah datu ja, arwah abah, arwah ini, arwah ini. Wah, adapun nang disayangi, di macam-macam ni kadang-kadang kada mananahu. Ya kan? Nah, ada sebagian nang kaya itu tuh. Nang penting kita jangan lapas. Allahumma ja'alna wa auladana wa zurriyatina min ibadikas salihin. Nah, terus ulun ni mahadang bebunyi, bunyinya belum lagi lah. Terus lagi. Nah, kemudian, nah, itu hadiahnya. Wali ajlihim wa hadzan nur. Dan dengan sebab mereka bersedekah, tu pang mereka dapat masing-masing. Dan itu nur-nur nang ada di hadapannya itu hadiah-hadiah mereka. Wa kana li ibnun ghairu salihin. Aku ada aja bisi anak, cuma anakku ni wangal. Anakku ni kada saleh. Wala yad'u li, kada suah manduakan aku. Wala yatasaddaquni, kada pernah, wala yatasaddaquna li ajli, kada pernah basadakah gasan aku. Walihaza la nura li wa ana akhjalu min jirani. Oleh karena itu aku kada baisi nur, kada lalu-lalu mangganang aku anakku tuh. Makanya lihati aku supan lawan tetangga-tetanggaku, jar sidin. Nah, tabangun Abi Kilabah tadi itu. Nah, lalu mancari lawan anaknya dan riwayat lain, "Kam lah padahi anakku lah, datangiakan bajunya bajualan di anu ini, ini, ini." Alamatnya langkap. Nya ada pian urang nang kaya itu tuh lah, nang pangarannya nih pas bamimpi, "Di mana ai duitku semalam?" "Duitmu di anu." Ya, banyak ai nang kaya itu dipadahi dalam mimpi, dicari ada jua ai. Nah, datangi, kisahakan, "Eh, pantas, masya Allah, ikam nak, abah ikam si anu bin si anu meninggal kah sudah?" "Inggih." "Bah, napa garang?" "Aku bamimpi wan abah ikam. Abah ikam kada dapat apa-apa. Ujar sini ada baisi anak ngarannya si anu, ya ikam nih bamimpi." "Mbah, kaya apa abah ulun?" "Kasian urang, urang dapat, barang abahmu kada dapat. Ayo ikam diganang ikam, tuh warisan tanah ada, dibari kulkas ada, rumah warisan macam-macam, ayo ikam bahadiah wan abah ikam." Nah, lalu si anak tadi tu, "Wa ana tubtu ala yadaik," aku tobat di hadapanmu, aku kada lagi maulangi kamaksiat-kamaksiat. Lalu inya sibuk lawan taat, badua, basadakah, macam gasan abahnya tadi itu. Beberapa masa Abi Kilabah bamimpi pulang, malihat kubur tabuka, sakalinya si nang laki-laki teh alahan pada urang lain kaya matahari. Nang lain kaya bulan, ini kaya matahari, mau tarang banar. Jadi ujar sidin, "Ya Aba Kilabah, jazakallahul khairal jaza, makasih lah engkau telah menyelamatkan aku daripada sifat malu lawan tetanggaku. Aku kada lagi nih, anakku sudah mengirimi aku, sudah banyak sudah mengirimi." Dalam riwayat lain, imbah itu lawas, kayaknya bemimpi pulang, kada dapat lagi. Pas dilihat di toko, meninggal anaknya. Kada lagi tukang kirim. Nah, tuh. Nah, ini riwayat nang menyebutakan tentang bahwasanya kada sia-sia tuh. Kada sia-sia kita nang bebacaan, nang pian saban malam Jumat, yasinan. Ibu-ibu kadang-kadang nih, arwahnya guru, ini siapa nih? Ini arwah datu, ini arwah si anu, walaupun ngarannya Punai binti Palong ya. Ngaran datu nih pian kadang-kadang kada ya tadi. Mana ngaran bagus-bagus nih wahini haja, Muhammad, si Ahmad, Siti Fatimah, mun bahari tuh Haji Bulanda ada. Macam-macam ai, bila ngalih manyambat ngaran nih supan. Bin Tukul, bin anu, bin anu, kada masalah. Yang penting kita beisi anak, kita nih lah mangirimi lawan mereka tadi sehingga disampaiakan Tuhan pahalanya. Nah, jadi bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ya'ti 'alal maiti asyadda minal lailatil ula." Kadada nang mendatang atas mayit nang paling bersangatan melainkan malam pertama. "Farhamu amwatakum bisadaqah." Sayangi nang mati-mati itu dengan bersedekah. Munnya kada kawa jar sidin, basembahyang dua rakaat. Ya, nang sembahyang hadiah jua urang Fatihah, ayatnya nih lah, ayat kursi, Alhakumut Takasur, Qul huwallah 11 kali. Nah, itu sembahyang hadiah tuh. Kalau usallinya ada madahkan usalli sunat hadiah itu terserah. Cuma nang biar handak nang selamat, nang kada khilaf, usalli sunnat rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Waladdallin, amin. Bismillah, Allahu la, sampai wal, batu hanya baca Alhakumut Takasur, baca Qul huwallah 11 kali. Kena rakaat kedua pulang, kaya itu pulang. Imbahnya mun kada hafal doanya, "Ya Allah, pahala ulun sembahyang ulun bariakan lawan arwah abah. Pahala ulun sembahyang arwah datu ulun." Nah, iya am sudah. Itu alahan pada nur. Maka ketika itu ujar Nabi kita, Allah kirim saat itu jua ke dalam kubur alfa malakin, 1000 malaikat, setiap malaikat membawa nur hadiah-hadiah nang manyamani urang dalam kubur sampai hari kiamat. Nah, itu ya kah? Jadi itu amaliah-amaliah nang gasan nang mati-mati ya, paling kada kita nah ada cilingan isi ya kah? Ini gasan arwah abah. Nah, aja anu, menyembunyiakan banar, hanya templong ya 1000 sekalinya. Dikira banyak, pina menutupi banar hanya 1000 aja. Tapi kada masalah. Ya penting kita nih menggenang nang mati-mati tadi. Nah, kemudian kaina insya Allah. Ya Ali, i'lam, i'mal khalisan, wallahu a'lam bissawab. Ya kah? Nah, jadi itu di antara dalil ulama kita yang mana mereka itu menggawi manyalawi, ma-40 hari, bahadiah, tahlil, macam-macam. Dan kita yakin urang ahli sunnah wal jamaah disampaiakan Tuhan pahalanya. Mudahan amaliah-amaliah kita nang kita sembahyang, kita bawirid, disampaiakan arwah datu, arwah abah kita, arwah nini kita, arwah mama kita, guru-guru kita barataan. Mudahan mereka ditarangkan kubur dalam kuburnya, diluasi kubur, dan juga mudah-mudahan dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita, mun kita mati barataan jua, dimasukkan Allah ke dalam surga. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, istausu bakum. Bayang isyraq dua rakaat.